Tere, armas, kes sa oled siin minu kanalil, mina olen Triinu ja mina väga armastan oma lugu rääkida ja just sellepärast, et ka teised inimesed ei kukuks sellisesse olukorda ja kui kukuvad, siis teavad, et sealt tuleb välja tulla. Nii et mis on siis kõige suurem teema inimestel, kellel on ärevus, kellel on depressioon, mis on nende kõige suurem teema? Sa võid mõelda. Kui sa oled siia kanalile jõudnud, siis sa kindlasti saad kohe aru. Kõige suurem teema on hirm olla päriselt mina ise, teha päriselt oma asja, julgeda päriselt elada oma elu. Ja miks see nii on? Miks nad ei julge? Miks ma ei julgenud? Miks ma pidin väga suurde nagu auku kukkuma? Sellepärast, et ma ei julgenud väljendada ennast. Ma ei julgenud väljendada ja rääkida, mida päriselt mina tunnen. Kujutate ette või? Ma ei julgenud rääkida. Ma ei julgenud öelda ei sellele tööle, mis mulle ei meeldinud. Ma ei julgenud sealt edasi liikuda. Aga elu tegi kõik selleks, et ma täna jõuaksin siia ja tegema just seda tööd, mida ma armastan. Ja see on olnud teekond. See on olnud teekond selleks, et inimene tuleb ära selles kohas, kus ta on nii suurtes hirmudes. Hirm rääkida, hirm avada ennast. Need on sellised kihid, mis on inimeste ees. Ja see hirm lihtsalt on nii tugev, et ta võtab väga palju võtab endale seda energiat, kui tema sees see elab, kui inimese sees elab. Ja see tähendabki seda, et ma täna tean väga hästi, miks on oluline tegeleda oma hirmudega, et sealt välja kolida. Sellepärast, et kui hirme on väga palju, siis nad lihtsalt võtavad juhtimise inimesel üle. Ja inimene ongi, ta ei julge edasi liikuda, tal on ärevus ja seal taga on kõik need tunded ja emotsioonid, mis on tal laotud, et ta ei oska ja ta võrdleb ennast teistega ja ta tunneb igas kohas, et tema ei ole selline, nagu see naaber on ja siis ta tahab selle naabri moodi olla ja siis ta võib hakata töötama palehigis, et olla selle naabri moodi. Ehk ta selles mõttes tal puudub see koht inimese enda sees, et milline ma ise olen. Milline ma ise olen. Ehk siis nagu inimene tahab näidata ennast kordades tugevamana, aga tegelikult on tema sees selline õrn hing ja ta ei julge seda tunnistada. Ja mina mõtlesin, et mina muudan seda olukorda. Et mina ei taha enam selline olla. Mina ei taha selline olla. Ja kindlasti on minu põlvkondade naised olnud kõik täpselt samasugused, kes ei näita välja oma tundeid, ei näita välja oma nõrkust, mida nemad päriselt tahavad, nad ei julge elada oma südame järgi, nad klammerduvad suhetesse, mis neid ei rahulda. Nii et selles mõttes, mis iganes olukorras sa oled, siis see on just sellepärast, et sa tuleksid sealt välja ja hakkaksid elama oma elu ja hakkaksid väärtust nägema iseendas ja elama sellist elu, mida sina soovid. Nii et mina soovisin väga elada piirangute vabas elus ja see tähendabki seda, et ma loon oma elu ise, ma ei jookse kellegi nagu, ma teen seda, mis mulle meeldib. Et ma ei jookse kellegi taktikepi järgi, ma teen seda, mis mulle meeldib. Ja see on mind toonud täna siia, kus mul ei ole mingit hirme, mul ei ole mingit ärevust. Ma armastan inimestele jagada tõde,
mida neil peaksid tegema, teen energiaseansse. ja see on minu päris elu. ja kui sina oled ka täna selles kohas, kus sa ei näe enda väärtust, siis mul on siin plakat. näe oma väärtust. võta vastutus iseenda elu eest iseenda kätte. aktiveeri oma eduenergia ja lõpeta oma enesekaristamine. ja see enesekaristamine ongi see koht, kus siis inimene surub tundeid alla. ta teeb seda automaatselt, sest tema sees on need blokeeringud. ja ta ei julge olla lõdvestunud, lõõgastunud. ja see kõik ongi see koht, kus sa täna taipad ja teed ka otsuse, et ma ei soovi enam selline olla, sest täna on 1. aprill ja aasta on 2026. 10 aastat tagasi olin ma teises kohas, täna olen ma siin kohas, seega kõik on veel võimalik. aga selle otsuse pead sina ise sisemiselt tegema, et hakata edasi liikuma, et mitte olla seal madalas energias, vaid just selles kohas, kus sa tunned ennast kerguses ja vabastad ära kõik need hirmud, mis takistavad sul olla mina ise ja mis takistavad sul vabalt rääkimast. nii et see kõik on võimalik. kas te kujutate ette? see kõik on võimalik. nii et kui sina ei ole veel pannud oma eesmärki paika, siis mina võin küll öelda, et selleks, et täna siin olla, panin mina eesmärgi paika. võtab kaua, võtab aega, aga ma olen siin, mis oli minu unistus. täna on mul järgmised unistused. aga selleni see ongi nagu üks unistus, et olla laval, rääkida, olla täpselt selline, nagu mina olen, täiesti piisav sellisena, nagu mina olen, armastada iseennast, väärtustada oma aega, teha seda, mida minu hing tahab. ja nii ongi ja seda saavad kõik ja see ongi see koht, kuidas inimesed, mida nad arvavad, et nemad ei saa, nemad ei suuda, seda saavad absoluutselt kõik. sellepärast, et täna on võimalik igal hingel tulla ära oma looja energiasse. ja sind ei saa mitte keegi täna enam pidurdada, et kui võib-olla eelmistes eludes pole sa saanud elada täispotentsiaalil, siis nüüd on see võimalik. kas te kujutate ette? see on võimalik ainult siis, kus sa tahad sealt välja tulla. ja sa võid hakata täpselt samamoodi jagama oma lugu, kus sa täna oled ja tee oma kanal ja sa saad näidata siis ka inimestele seda kohta, kus sa oled võib-olla halvemas kohas, sest minu teadlikkus ei olnud nii suur. sest ma hakkasin enesearenguga tegelema 15 aastat tagasi, aga need olid väga väiksed sammud ja ma ei näinud kohe muutust ja siis ma muutusin väga nagu ebausklikuks või selles mõttes, et see ei toimi, onju. aga aeg oli ka ja energiad olid teised. täna on universumi energiat palju kiiremad, palju kõrgemad, palju kiiremini saad nendest kihtidest läbi. et pane see nagu paika ja hakka jagama, siis inimesed näevad seda sinu edukogemust. mina saan oma edukogemust näha oma vanadest laividest, mis ma olen teinud ja kuidas ma siis kartsin rääkida ja täna pole see mingi teema, aga muidugi ma tegin ka läbi selle professionaalse lavakoolituse, lavakõneleja koolituse, kus ma siis nüüd märtsis sain seda esitada. aga vahet pole, sul on vaja lahti kodeerida iseennast, ainult iseennast,
et kui sa täna ei tunne oma tundeid, siis hakka tundma tundeid. kui sa täna ei usalda elu, siis hakka usaldama elu, aga need on sinu sisemised blokeeringud, mis on vaja vabastada. kui sa täna ei julge rääkida, siis hakka rääkima. kui sa täna ei julge olla päriselt mina ise, siis hakka seda tegema. julge täielikult ennast avada, ükskõik, kas siis oma kaaslasele, oma lastele, just selles mõttes, et sa julged avada nagu päriselt, kes sa oled. Ja sa julged päriselt öelda, mida sa päriselt tahad. Et minu arust on nagu see koht, kui sa endas selle nagu selleni jõuad, siis see on nagu eesmärk on nagu väga lihtne. Ja kohe on mul tulemas ka töökoolitus, kus me hakkame vaatama siis mis töö võiks olla see töö, mida sa selles mõttes tulid siia tegema. Mis on see töö, mida sa tulid siia tegema? Et mina, kui ma selle nagu läbi nägin, mida mina armastan teha, siis täna ma teen seda. Ja sul on samamoodi võimalus, täpselt samamoodi sinna liikuda. See võttis aega, aga tühja sellest. Sa saad kogu aeg liikuda elus edasi, hakates tegema seda tööd, mida sulle meeldib. Minule meeldis juba lapsena väga rääkida, jagada teadmisi. Ma tegin seda juba lapsena ja täna ma saan seda päriselt teha. Ja see on minu kirg. See on täna minu kirg ja ma olen kogu aeg selle poole liikunud. Ära tulnud ärevusest, depressioonist ja tulnud ära siia, mida mina armastan ja muutnud ära oma alateadvuses olevad valed uskumused. Ja elu on saanud täiesti uue alguse. Nii et ma motiveerin sind, ära jää sinna kohta, kus sa täna oled, ära jää. Sellepärast, et elu annab sulle nii palju uusi võimalusi. Märka seda, sellepärast, et see, mis paneb sinu hinge helisema, see on see koht, millele tuleb järgneda. Ainult see, ainult see. Nii et ja kui vahepeal tuleb teha mingeid vaheetappe, siis see on ka okei. Aga see suurem eesmärk on paigas. Nii et hakka liikuma. Mina teen alati aastaplaane ja samaaegselt ka 3 kuu plaane. Nii et pane sina ka oma plaanid paika, oma eesmärgid ja hakka selle poole liikuma. Ja sa näed imesid, sellepärast et sina ise saad oma elu muuta. Ainult sina ise. Ja sul peab olema see tahe, et jõuda punktist A punkti B. Aga imelist päeva. Tšau ka!